Ньурбатааҕы сэллик ыарыһахтары көрөр балыыһа тутуута эргэрэн маныаха туһааннаах үп-харчы тыырыллан капитальнай өрөмүөн үлэтэ саҕаланна. Үлэ хаамыытын Күннэй Антонова билистэ. Ньурбаҕа доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр өрөмүөн үлэтэ сыллата былааннаахтык ыытыллар. Быйылгы былааҥҥа оҕо туп санаторийын дьиэтин таһын көтүрэн саҥаттан сылтар материалынан бүрүйүүлэтэ барбыт. Санатар буоллахха, санаторий 2010 сылтан арыллан үлэлиир. Хочуолунай тумнаҕын өссө итиикэтэбэт диибит. Урут биһиэхэ оннук балаһыанньа суох этэ. Онон оҕоҕо уопсайынан кылаас наада, үлэһиттэргэ даҕаны кылаас наада. Потому что тымныы буоллаҕына аны төрөппүттэрим оҕону киллэрбэттэр. Оҕоҥ оҕолор буолла үгээддииллэр. Ол иһин кылаас биһиэхэ постоянно наада. Сэллик ыарыылаахтары көрөр диспансер уруккута туп балыыһа дьиэтэ. Дьиэ 1968 сыллаах тутуу. Ол кэмтэн ыла капитальнай өрөмүөн биирдэ эрэ ыытыллыбыт буолан, материальнай базата быстар мөлтөх турбута. Быйыл бу дьиэни өрөмүөннүүргэ 3 700 тыһыынча солкуобай суумалаах үп көрүллэн, капитальнай өрөмүөннэтэ балаҕан ыйыттан бара турар. Таһынааҕы обшивката киирэр уонна евро түннүктэр турдулар уонна истиэнэлэрэ обшивкаланаллар гипсокартонна покрасочнай үлэ уонна ааннара бары евроремоҥҥа көстүлэр уонна манна элбэх холбоон алта бригада курдук үлэлиир. Туп диспансер аттыгар турар рентген кабинетын дьиэтин былырыын 2 миллион суумаҕа өрөмүөннэппиттэр. Оттон быйыл өрөмүөннэн турар диспансерга бэйэтигэр клиническэй лаборатория, бактериологическай кабинет, икки күнүскү стационар хосторо, процедурнай уонна аллараа этээскэ оҕолору көрөр кабинеттар үлэлиэхтэрэ. Обшивка оҥорооччулар туохтаан үлэлэрэ чэһэттэн бырыһыана туолла бу таһынааҕы туох истиэнэни оҥорооччулары металлочерепицаны бүрүйээччилэр киэннэрэ бу неделя бүтэллэр. Туп диспансер дьиэтэ саҥардыллан, өрөмүөннэнэн бу дьыл түмүктэниэн иннинэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.